Мен Сатбалди Варужан, солтүстік Қазақстан облысы, Шалақын ауданы, Сергиевка қаласының қазақ орта мектебінің 11-ші сынып оқушысымын. Солтүстік Қазақстан облысының жалпы білім беретін мектептерінің 11-ші сынып оқушыларының облыстық педагогикалық олимпиаданың гранд-ректор иегерімін. Терезеге байландым көңіл түзде. Биыл көктем ұқсайды қоңыр күзге. Жаға жайлау жүргесін жатқан шығар өмір жайлы үйретіп өмір бізге. Өз пәтерің болғанмен таза мекен, жалғыздықты жан түзеп азад екен. Кең далаға сыймайтын қазақ үшін қабырғаға қамалған азап екен. Алыстағы аңқылдақ ауыл қайда? Барушы едім жылда бір сәуір майда. Уысыңа бар тәттіні сыйдырып, туысыңа жете алмау үлкен қайғы. Жолыңды енді деген сұлтпаймын. Қозғалады пойызбен ұшақ қай күн. Ей адамдар, үйімнен шыққан күні, ел аралап, бәрінді құшақтаймын.